Bara jaguang kini di basuak, Bang Said? 55. Limo satangah? Ya. 55 sakilo. Panen mah. 55 sakilo, Sep. Sang. 55 lah tibo di kadai, Zan. Lah. Tidak, 55 petani. Ha, oh, tayo. Apa ya? Di kadai bara? 6 ribuan mah. Awak jua? Ya. Awak jua 7 ah? Wes, ngeri. Bayo. Gak panen kini mah. Apa tupuak ni mah? Tupuak basuangnyo sai. Kalau bisa, anu lah, gaek awak sekitaran 2 ton 3-an lah kini ko mah. Ah, mau bisa bawa 2 ton. Terlalu banyak tu, awak ndak pembuangan tu. Ndak, anu lah. Ya, kalau pengolahan tu ado pembuangannyo, ndak amuah tu. Tamu urang langsung ka kandang ayam tu. Bali dek ibu tu langsung lautan nyo ka nyo mah. Takumbuah mah. Iyo lah, tu tampil lautan nyo urang tu. Tu mati sih. Tu angek. Urang pilik bana urang basangai dalam oto, oto angat.